malo fo'i le ono sa'i ma le tai au. E le pa ufua le manuia o le atua. Ua le manuia o le atua. I lunga ia te oe malua nganga wha malosi i lau tapua inga i le li. Amen. Toi whatalofa atua i tātua inga. Ma whatulima i le suafa. Maua lunga o tātua li o Yesu Keriso. I so o se vaenga. Ia ban mamalo o tātua inga. Whatalofa atu nei tai au. Ma lo le soifua manuia, ma lo le whaitaulanga, ma lo le whaivi inga i le atua le nei tai au. Au tātou maua le awanoa. Alleluia. Ia whaifo i o, e sei se te leo wa aia le nei tai au, mana tua ane i lau ta tālo leo leoa. So staimi tātou te o mai ai, te alala mai lo no foa. You are in the Spirit. We are all in the Spirit. Nei tangata e te lei wa ai ai, ta talo mo ia, talo mo tangata na. Amen. Whai o e langona, ia le vai o le tino, e mai se foi o ngase po ia ai o tātou tino. E te nofo ai lo nofoa, ma e ta talo wha malolonga le tua ia te oi. Amen. E te le fo i fua, i le mamalu o le tua, e te alu wa wha manuia le atua ia te oe, tātou te foi, wa wha tumuina i tātou e le li. Oia manuia le nei tai au. Alleluia. Amen. Ia o le tātou wha malosi nei aso, e moa mai le iopulom tau poe tolu. Iopulom tau poe tolu, ia o inao le a ngai atua ise, launga, wha malosi, wha soa, mo tātou nei tai au. Ia por tusi atoa fo e iop, aia. O e malosi tau te o il tusi a iopu i lonu tau poe, pe whaasu mon tupu e mtau pua. Pe koe kasi al whai uporo malosi natoi. Hallelujah. Amen. Mai tala a bishop, tala toi inga te metula i. A paua me alau a mene vave fulkako la unga. Ai nofo mo pe ngā mai. Ia o ke kao fia oi i ka kako woa ngā ngei. Hallelujah. E fia nei tai au. Tato fai me fia. Au ani o le aso. O tato o mai. As a family. Ia o aso al vai aso. Lo iei tato ministry tai tasi. Ia ai o luinga o tala. Pau leo le aso le tato te o mai ai o tato o le ainga. Tato o mai. Se il tato taulanga whaaftai le tua. O le autu o le whamalosi mo tātou nei aso o le manuia o le tangata salamou. The blessings of the repentance. O le manuia o le tangata salamou. Or the blessings of the repentance. Say amen. Who's got his Bible today? O ilang asaw malantus pa iya. Si foi lunga. Boy, tasi maleafa, tolufa, misile 5 fitu walu, iwa 10 so tasi. Oh, okay. Ila lena asaw malan telefon. Si lunga lo au. Le ia to tonu lau tuspa ia. Si lunga lo telefoni po lo au pe fa pe lenga su mai malau telefoni. Le tonu lau tuspa ia. On sai tasi.
Kei loe kof ke le fongi uma tātou a. Amen. Pai ai. Whea lau telefoni. E si fwoi nunga lau telefoni, pēr nang sam lau telefoni. O iei ta tonus tuspa ia. Okay, so I have a good news for you. This Bible, as you can see, is a holy Bible. Amen. The Bible in your phone is not holy. Amen. Hallelujah. Pwede lau telefoni le te Facebook ai, TikTok ai, Instagram ai, Twitter ai, and so on and so forth. Amen. So should be no excuse for you to bring your holy Bible. Amen. So next Sunday, bring your holy, not your unholy. Mana ya. Hallelujah. Ia a faila ngai ai se tuspa ia lau telefoni. Ia fa ngani ni tai au. Le la tato wo le upo le tua. O le tato au tu. Ia na o le manui o tangata Salamo. Ele mawhai ona o mai le manuia pe a tatou le Salamo. The blessing will never fall unless we repent. Unless we turn away from our wicked ways. Amen. Ele mawhai ona o mai le manuia. Ele mawhai ona o mai le ola ia te i tātou. Pe a tātou le fuli tua i le anga sala. Pe a tātou le liliu ese mai o tātou wala le anga. Amene. Pai mai leo tātou au tū, e manuia le tangata ina ua Salamo. The blessing will fall on you. The blessing will fall on your family. The blessings will fall on your children when we turn away from our wicked ways. Mafuli tua o tātou tua i le angasala, ai tātou wawa ai atu i le li o Yesu Keriso, o ia o le mālama, pe on tātou whasoa tai au nei. Amen. Hallelujah. Now this book, Job confesses his presumption and lack of knowledge. O leo wa tau tino i opu, lona wha maualunga malele ai o se poto. Lea na whai mai ai ta māloa, ia mā laia le aso na o whanau mai ai. Amene. Sa sili ai o na o le whanau mai le manawa o lo tina. Sa sili ai pe ana o le pupula i le mata o le la. O le mele le atua, ia e wha pōli ulingia le aso na o whanau mai ai. Hallelujah. The confession. Now Job confessed his presumption and lack of knowledge. O lewa, wa tau tino. O lea wa tau atu e iopu. Lona wha maualunga. Malele ai o se poto. Ua ia lei loa ai lona atua. Amen. Hallelujah. Mai leo tala ta maloa. Ina ua o le anganga o le Salamo. Ma ua tau tino iopu. Ua ona malamalama mona i loa. Le ai o le atua. He owns everything. O le atua e ao lana puli. Te loa e teime o mai e whawhi tauli o tātou o langa. E teime o mai e tofonga i o tātou, i tātou savalinga. E ile teime ua ngalo i a te tātou le atua poto e toa tasi. A ua whai ale mea tātou te loto i ai. Ua whai ale mea ua o fia i ai. Amen. E ngalo i a te au. O le whaafanonga ma le malaia leo ua ua ngai atu i ai. Hallelujah. Ona whai mai leo i opu, o te iloa e mawhai, ona e whai au mea malawa, leua, wailoa, o leua malamalama i opu,
Le ai o le atua na te au maia le wha mautinoanga ia te ia. O le atua na te au maia le wha mawhanawhananga ia te ia. Aleluia. E wha pēnā le tangata soifua o lo ola i le manawa le atua. A o le taime luka luka i tātou fōlaunga. Ia tātou i loa o le atua na te au maia lea. Wha mautinoanga ia te tātou. Tātou te le solo muli ese mai ai lo tātou atua. Ai tātou te a tali tonu pea. Wha atua tua pea. Savali pea i luma. Amen. The man says, I know that you can do everything and bring comfort and assurance to me. Mai opu ele mawhai fōi ona wauia se mea e te whina ngalo iai. Amene. Ino wa salamo. Ino wa iai le poto. Ino wa iai le malamalama iai opu. Le ai, le atua. O te iloa, oe mau ai le whananga moa. Amene. Aleluia. Mai leo ta maloa, e le mawhai fōi ona wauia se mea e te whina ngalo iai. A whina ngalo le atua e whaui o se vanu. That is the will of God. A whina ngalo le atua e tu o se mea pongi sā. Ina ia e toi loa tu ailo na mamalu. That is the will of God. Amen. Can we imagine, oh God? E le tai me whaui, ma whaasawali e tātou e le atua i mea pongi sā. Toi a tongi e tātou solo. A tātou malamalama ifu. Le ai o le whina ngalo leo le atua. Ina ia o i loa, lona matautia. Amen. Ina ia o i loa, po le ale meu te o iai, le ai o loo, mai ale atua ia te au malau savalinga. Amen. Aleluia. Mai leo ta maloa, e le mawhai foi o na wao ia se mea e te whinangalo iai le tua. And that purpose of yours can withheld from you. Mai leo iopu wa outau talatu I mea o te le I malamalama iai. Is there a time you that you can complain on se mewa tupu ia te oe? Amen. Or you blame another person because you went through something? Hallelujah. Or you blame your parents, or you blame your siblings. Amen. Or you blame yourself. No. Whatever happens to us, that is the will of God. Pe ono whaasoa mo whaamalosi tatu a inga. E le au maia e le atua se tofo tofonga tātou te le mawhaia. Amen. E le au maia e le atua se tofo tofonga e whano i tātou. Hallelujah. Mai leo iopu, o tautala atu I mea o te le I malamalama iai, o me sili o na matango fia ia te au, o te le I loa. Amen. Hallelujah. If you go through depression, you go through suicidal, whatever situation, amen, you go through broken relationships, you go through broken families, hallelujah. O le finangalo le atua, ia tatoa, salamo. The will of God for us is to repent. Hallelujah. Tato whaafonga I tala tamaloa. Ua o tau tala atu le atua I mea o te le I malamalama iai. O mea sili o na matango fia ia te au. O te le I loa. Te loa. Whawhita uli o le soifuanga le tātou te iai. O I nānai a. Whau mai I tātou e le atua. O I nānai wha malosi mai e le atua tātou. Ina ia tātou tu mau le whaatua tuanga ua tātou tali tonu iai. Aia. Amen. Aua te manu aloa e alu I la wou. Aua le afe mai loa le whaanoa noa ia te oe. E alu le tangata e te le malamalama ai. Hallelujah. Like I said, most of the time, God has prepared your mom and your dad for you youth. Le aise mea leo langa nei e le isavalia e lau ta mama lau tina. O le ale me tupu ia te oe, o le tangata ia e pito sili
tatau o na lata iai oi. Amen. Hallelujah. Are we okay? What is our message today? The blessings of the repentance. Ole manui o tangata salamo aya. Sometimes and many times we don't know what we are doing. Hallelujah. Ai le taimea sau wai le tu to tonu. E la ama ai le tu to tonu e fa malama ia te oi. Ata lii afa fine o le mea nau te le mana o iai, o le mea leo te mana o ai, ia fai oe maa vefe au o le tala le lei o le malo le tua. Amen. And God is patient. And like I said this morning, and most of the time, tato maftanga, aua e te popole le tulanga le nai te iai. Pau le mea le fina ngalo i le tua, susu mai. Whaalongo le upo le tua, o le anganga pa i o le tua na te whaia le suinga mo i tā. Mo i tātou, now ua sala mo i opu i lumo le tua. Now Job repent before God. Whai mai leo ta mā loa. Wha mole, wha fofonga mai, se i o utau tala atu. This is the way we should approach our circumstances. Aya. A whatia tato wholaunga, wala au i lea tua. Amene. A kipi oe lau poe friend, call upon God. Hallelujah. Amen. A kipi oe lau keo friend, au e te pule i lo wola. Au e te play minga lau ta mama lau tina. E le whai atu lau ta mama lau tina ia te oe whai le mea na. Am I right? Amen. E mei leo yopu. Le tua. Wha mole. Wha fofonga mai se iau tau talatu. See, we all have the privilege, like I said this morning, o iai mate le wanoa, tātou te a salamo ai, tātou te ai oi atu ai le atua, ma tātou whaatonga atu i le atua, e wha maa ngalo mai ia. Hallelujah. Listen, God, please, and let me speak. Pea wholinga mai o leua challenge e iopu le atua aia. Hallelujah. Pea wholinga mai o leua lu ia iopu le atua, ina ua ia maua le whaalinga i le atua, na ia tau tala atua i loa i le atua. Amene. Te lol taime te ustai ai le musmusunga le nganga pa ia ia te oi. E ke ia, ke ia whamea le nganga pa ia, o le whaatali me le atua ia te oi. Ala le mea ngai te whaanoa noa umi ai. O le ale mea ngai te atu vale ai. O le ale mea ngai te popole ai. Amen. Leanga o le persona lona tonu leo le atua. Leua i to tonu ia te oi. Leua i to tonu ia te i tātou. Leanga fola mai e ke riso ai le ia fio le langi. Aia. Aua tau te poli. Loa fio mai le persona lona tonu. E fe soani ia te o tolu. Mele o te le tu ua o tau. O te le tu la fwa i lava ia te o tau. Amen. So now Job repents before God. Amen. Hallelujah. Eke le sasi loa han. Please. Ke le al sasi loa ulo wai. Hallelujah. E leo lau sasi loa mam. Ia o sasi hoi meang po. Aya. Hallelujah. Wow, kango se fo. Amen. But in reality, when you shout, call upon God, He is faithful to forgive you and me. Amen. Yang ai sao lola ia mama lie ia la usasi le usasi. Au mo fa manga lo ele tu. Ele to e faia. Hallelujah. E ke fa makala kula.
ua umonga sa ve'u le ngang pa ia le loto tina ua lewa nga fo'i mai le atua le loto tama po le ale matui tui ma le o ona o lauang sala mai mea tina ia awala ia le toi whaia aia awala whai so oa amen wha mole mole le atua wha fofonga mai se iau tautala atu i ate oi amene fai mai la ia o lisi upo tamalo ua o whaalongo i ate oi i le whaalongo o talinga a o le nei wa ilo atu oe o umata le angal whaalinga leo na ilo el tamalo si e le mawhaun tātou iloa whaalinga mai le atua mo tātou langona le musmusunga le atua i o tātou loto mo tātou nganga pe a tātou le koufru ni whaafitauli amen pe ale o mai whainga tā mapua pua ngā ia te i tātou. Aleluia. Te alau whai melta mālo, bo au whaalongo ia te oi le whaalongo o talinga, a ole nei ua i loa atu oe o mata, mata whaale anganga. I have heard you by the hearing of the ear, but now my eye sees you. O le mea lea ua ou ino ia te au lava. Therefore I abhor myself. Amen. I despise myself. I reject what I said. Le ua, toi whaafo i mei opuang kala inga whai. Le atua, aua ne pupula le mata o lai, le aso na ufana umai ai. Ma le aso na whaapea ni ai le tama whine. Ua tōl whawhine, ua whanau le tamatane. Aua ne yo iai le mala malama. Ai to tono le tātou tusi. Aleluia. Amene. O le ngai o inga, o le tangata salamou. Wai ai. Po le ngā luenga le tangata ua o le salamou i lona loto. Le atua wau whaalongo ia te oi le whaalongo talinga. A o le nei ua vaai, ua o i loa atu oe e o mata. I have heard you by the hearing of the ear, but now my eye sees you. Therefore, I abhor myself, I despise myself, I reject what I said. Please, le atua, whamangalo mea, o ani mea uma, na utautala tua ia te oe le tusa malauwhina ngalo le atua, whamangalo mea. Me wei whaingofi. Amene. Masala mo i lefu male lefu and repent in dust and ashes. Hallelujah. Mantuanga matu ayo o ale mai tele le tamalua. Amen. Aina. Nga fusi ai opu ona lava manua. Amen. Hallelujah. Eleia. Ele i whaalango i tangata, aina ia wala a watu i lona atua. Amene. Wāle mana onga leo le tamaloa, ai le o le poto ia te ia. Ina ia, o mai le oti, ia malaia le aso na whana wai. O ana whaitionga ia, ona o lona whanoa noa. Ona o ana, o lona whalongona, aia. Amen. Ia leo tātou iai vaenga muli. O le tātou whamalosi le aso nei, o le manuia o tangata salamou. Whai ngai ulea o ia upo o le manuia o le tangata ono sa. Wai o le whalupenga leo iopua. Ai pe e keika lo whapea kule skanga ka iawe. Ia, ong sa e peo le ong sa ia. Ai iop. Amene. Ai te iloa. E te tauna e malama i onu sa'i al tamalo. Lea lau tātou, aia. Whasoa il tai au nei. Amene. O le manuia o le tangata salamou. O le salamou iopu, waenga mua. Lua ua salamou iopu i luma o le atua. Waenga muli. Ua toe wha manuia iopu. Job's restoration. Po ua toe wha manuia ina. Po ua toi wha mautu ina. Ua le ngata ua o ina iopu. A ua o ina fo i manga uo.
Amene. Si whapea o ea uonga ke whauo i talavo. Aleluia. O ngi wo wa ato atoa ona le lei. Atonu e le lei lo manatu. Aleluia. E keiloa. O lau kengia ngai koe kosoa o ilalo. O lau tamal ngai koe kosoa o ilalo. Amene. Anga wo yopu e sau i. El fasal ti manu. Pilitati le sua. Sofara. Ma le spika wa pao. Amene. Ua tupu lo wita ia te oe ma uo e to olua. My wolf is aroused against you and your two friends. E te lei tau talamai a te au le mea tonu. E pei o la au no yopu. You have not spoken of me what is right as my servant Job has. O le mea la len kupu ila wali ia. E lei salamo. Amene. Alewa wa salamo tangata yopu. Mai leo tala tuspaia ona whaia lea i la tau e pei ona talia e iova o yopu. Lea laua. Ua whaifo e la wali ia le mea lenga whaia yopu. They went and did as the Lord commanded them, for the Lord had accepted Job. Aya. Amene. Hallelujah. A tātou kia maua le manuia. A tātou fia maua le ola, whaavavau. O le alenga luenga, sala. Salamo. E la umba. Ua whaamanuia ina yopu matoe talia e ana wo. Job is blessed and received by his friends again. Ua whaafo isia le manuia o yopu. Ina ua tatalo mo ana wo. The Lord restores Job losses when he prayed for his friends. Ua mai umai la tau ia te ia. O e na ino ino ma fai fai ia te ia. Praise the Lord. Amene. E loa el teime e te turnai. Pe te li liuai. I ala o le atua. I tele i o tangata ino ino ia te oe. Tele i o tangata e fai fai mai ia te i tātou. Aia. E te iloa. O tangata ana e toi muli muli mai. Pe a ina moni le au wala o tātou salamo. Hallelujah. Like Job did. E pei o na fai a yopu. Ma fai la wali e. Whalok la wali. A le aila. E mu ai mātou le afi. Aia. Le ala ona whatunuina lo e le atua. Ea. Sala. Salamo. Tamal ni tai au. Mātou whaaftai le li e te whamanatu ia te i mātou. Lou lava fina ngalo. Ina ia mātou wola i se o langa salamo. Mātou te oti pea i aso uma. Ina ia mātou maua le manuia. Ina ia mātou wola i le mea te fina ngalo i ai. Le atua e te whamasinoina i mātou e tusa ma le mātou whaalongo i au a fionga. E te whamasinoina fo i le atua au auna. O lo tutui matangi olo. E tusa ma le lato ngā luenga fola fola. Le ali ie i mātou uma e te whaamasinoina i mātou tamā. Al nei aso, o mātou wala au atu, mo mātou whaatonga atu i a te oe, liu walo mai a ufofonga alofa i a te i mātou. Tamā whaafou le loto le nā, whaafou o mātou manatu, whaafou o mātou langona, whaafou o mātou waai, whaafou o mātou whaalongo, le atua i ngā wai o mātou loto, e pei o na mātou whaalongo le atua i au awhionga pa ia. O lau tatalo le atua whamanuia nei kalesia, whamanuia nei ainga, nei a vea o se ainga malosi, o se kalesia manuia, nei mawhai le atua o na mātou o atu, e whai nuu umalawa maso. Pei o na e whaatonuina ai i mātou tamā. Whamanuia le atua, whianga iai o au auna. Tamai a freti ma le kalesia, i mangele. Au auna ia tai ma le whatua ia ele. Kalesia i le west. Whapea foi lau auna ia peo ma le whatua ia mulpola. Ma le kalesia i o neanga. Ile malea o so o se whata whai taulanga le ali ie o wio ina ai lo tala le lei. Le atua wha mangalo i mātou
o mātou lava o tangata angasala. Ai mātou te naunau, ina i o mātou salamou, ma moni le mātou au nanga i a te oe. Whamanuia le tua le neva yaso, whamanuia le tape ato o lau whanau le tua le nei yaso. Ia mātou whaafoi atu i a te oe lauwi inga, le whamanu ma le whanetanga nei masa uma, e o le whaavavau, e whaavavau lava. Ala langa whaatasi le whanau le tua. Amene, ma amene, ma amene. Ia tā pena lo loto mo tātou whamantunga le neitai au. Amen. Tātou tūlai whatasi man neitai au. Le a usul pese, o na whai leo le tatalo mo tātou. Ia o na e sumai lea a wāl tātou whamantunga. Peo le tātou whalongo tai au nei. O le loto le sala mō whamaoni. E o atu ai le ola ma le manuia ia te oe malou a inga. E le ia fio Iesu le langi. Wa uma na ia tāpena ina le nei taulanga mo i tātou. O le taulanga e lepo nā. O le taulanga e mamā. O le taulanga e le o le toto manu. A o lona lava tino, ma lona lava toto. Wa ia tāpena ina, a wale tongi o la ina o tātou wanga sala. Wai se a le whaftai. Wai se a le vivi. Oi se ale alanga ono le taulanga e tasi ai afe na ia saunia mo i tātou. Ele mo ine i ofonga le nei tai au. A uso ele pese le au ma i mawhau ai. I le loto le alofa o ke riso. A o lona alofa tu noa mo i tātou. Te mawhau ai lava oe. Le anga le lei o le atua ia te oe malou a inga. Si au whanau, o lau sio manga. Mai se manuia sa auto a whawhawha o le atua. O ia wha manuia mai ia te oe malou a inga. Pese mai ai, whaafetai e sui lau tino ma lau toto. Whai atu sau tatalo leo ai le tua. O lau taulanga whaafetai a te ia. Pese tasi mai ai, whaafetai e su lo wali'i. Loe le tua. Yesu le atua tolu tasi pa i ai o le mātou taulanga whaafetai le nau mātou pepese mai le taele o mātou loto e whaailoa atu ai le atua lo mātou anganga sala mō moni i a te oe
Mātou laulauina le nei la o ai le tua o lou tino ma lou toto o wha mamaina le tua mo a mātou ang sala tongi o laina ai I mātou le lii nei o mātou a ai mo mātou feinu mātou te manatua I pea lou maliu tanumia ma lou toi soifua manu malo mai le tunga mau ma mātou ilo ai e ailo mātou wha moe moe ta mal nei tai au fata atu le tua mana onga lau e kale sia ai mātou te le ai mo mātou feinu I lau tino ma lau toto le atua tali se whaafi tauli tali se mana onga I le tai au le nei wha malo loi se mai se loto mafatia le alava le atua le tūlanga o lo mātou mana o mia ai lau fesosoani le atua o le tali lea e leo mawae le atua le malosi anga o lo toto o le toto o lo iai le ola o le toto o lo iai le manuia o le toto o lo leo leo ina ai I mātou uma le toto na tafe mai le itu o le mātou o li I whaola ma mātou maua ai le manuia e whababau talo tamā mo le whapaia le suafa o le atua le tamā le alo ma le anganga paia mātou te whapaia ina I le nei tai au o le ato e usu atu le pese le au na suma I le watu lau areto ma lau waina o le tino ma le toto o Yesu Keriso tātou te tali sua I whatasi I le nei asu sumai So mai te me watu le areto ma le waina. O tai au foli nei e mwhai foi ona fesu iai alua ipu. So stangata lava mai se lava tātou o ngā li o whanau e ise mea na lua ese lava yaso o le toto lo iai le whamangalonga mo tātou Bao whanau ma matua, o le toto o le whamangalonga, o le toto o le whafouina, o le toto o lo iai le ola. Aleluia. Whai foi ona e suma nei tai awa whai le o lotu lau tamā, po nisi o lau whanau, e na ia whaonga le mamoe, le wosi el taulanga mo tātou nei asu, aua ne iai se mea totoi, o wha manuyanga le atua mo I tātou e te tū whapuluwanga ai mo lau tamā o lau uso o lau tua whine whai fwoi eise tasi o lau maua I ngasi o tino o lau e sila fia kai nei su mai
Matu le areto ma le waina, te tū whapuluwanga i mo le tangata na. Le atua, ai mātou te lei tautala i se upu aloa na e sila fia o mātou loto. Al mātou ta tālo le nei tae au, ina i o mātou maua le anganga o le sala mōmoni. Mātou tau ni maina le atua, le areto ma le waina. Le mātou sauni e talia ma le anganga whaafetai. Tumu i le whaaloalo. Wa i mātou lava o lau whanau wa i manatu mai ai. Le atua, le tamaya le atinu. O lo maua le atua i ngase ngase o le tino. Tua i le atua le neita e au, whaafoisia lona malosi. Whaafoisia le atua, o ani whaamai, o ni mai le ali e, wa o tū whaapuluvanga le neita e au. I le toto o loa li o Yesu Keriso. Au wala tuai le tua lau whaamalo longa ia te. Ia whapena lau te talo e ka le sia le neita e au. O i stangata e te leo vaai ai. O i seisi na e vaai ai wa i le tu e vaai ai. Ai mai se foi o seisi na lua fe ese ai. Na ia iai le whaamangalonga le tua mo i tātou uma. Le swafa ma malu o le tua le tamaa. Le tua le alo, ma le tua le anganga sa. Mātou te talia ai, lo tino ma lo toto. Tātou talia.